Today, if I am considered remotely successful, it is because I grew up with people from my own region, so I understand how our people think and how our people conduct themselves. Tabuk social media e photo market viral angmane nukjak tongkha tange hinke bakseluko salai tongkha ochla Bura sakir khaima bagise bwrwi naithok cherai mano eba government job power atike bakseluko je sawi mayaro jatre jatke salai tomni nukjaka Fiaba abono tei jeng already lai thangsak 21 October 2022 BC full explain kampena sajak hinke tab 2024 BC paina nai tongkha sonoro wansung yadi amo busuk jorati balukjak busuk kasamni photo te jeng arpatesa clear ke alajak sali kongno repeat khai sairwana e chela eba jamai bo sorkari job chakiri khaya samungse khalai chau bini akajama salo e chelani age eba boys 27 kahirok engnai singtesa ojaga repeat khane o jamai sorkari chakiri khaya bo samung khalai je chau bini akajama salo bini age eba boys engka 27 tabuk abuno sana thangke bini a boys 27 hinma ba normal kahanyo phiaba buma bufa theima olo nukungo kebo samung khane kari engei cherani simino e takok samung khai phaimang bini age aba boys gobang kahai lok bini chehra face engthangka mane kai bo cheran chimi samung khaimang bini sak sori ni bagi je maintain khani amsik bo important one sunglia abagi je kise bini face juda amana boibai am haing thangata Plus, all Bwrwi chela pula jora khorsatai khorsane nukui chasagane hamsake kachelayo o jaga keba bor jabarjasti khaya eba keba bono rompere somparke kaya bor khori nukui chasagane kobi bakabe hamsake kachela kya khorni haipono bakse loko hanga e photono nukui social media hamya negative sala tomni nukjaka abagi je abuti negative kok pirne lokono jeng request khlai sanamu sungo kebani makang fashion nukui amsuk dati phatsa hamya kok sitrata saladi sikang kahamge shui shaimana nagu because borok ni kaisa life tongo future tongo khorongni kobi bakabe hamsake kajamale tam hamsuk chaya tongba okok thikda thikya joto dara baitolte manachak wansuk communicate saladi and e kajani chalabai bwrwi usturino nork tebo kahamke pulan simi siu samana musungke chini lajak sale video no naine di abuni link description te ching comment pin kharne a video ni link nor hapoine di joto bujimanai phatingke ching of video ni besing te kani kaitam update bo sung tini o jaga sawi khnarne norok no Norok joto side manka TTAADC hapango tabuk direct fund eba rang rohor saki tomani au ani tera baitolte manashan nor kubne khanaka miani sala bubakra bini Facebook page bukhati post khlai je kok samani man kok engka bubakra saka lai thangja 4 March salmari jeng je accord site khanimani besingtino haste hapang tabuk no pula TTAADC o rang kebang rohorka manike agono first time TTAADC o direct rang rohorka aba haite rang kebang khlai a bagitini istani CM Dr Manik sahno ang pipeline hamba yapro chini kokno bukhabe kahke bujui nama darte te TTAADC hapango tongnai rok no bo ang request khayo je rang family abono nangma jaga samungo panangna engthum hin saka bobakra phiaba TTAADC rang busuk phakya hinmale total 30 crore eba 30 crore rang sopakya aron bisingo e rang baitam samung khajone hinmale kherangbar hospital sanamjane khomolangni belbari road sanamjane JDU office ni boundary sanamjane apojoto TTAADC ni under mang je tomani joto sanamjane abon karibo e rang bai tebo kebamano sanamjane tongo norok jodi nanemo sungke eba poremo sungke display kahke nukima khana abono porimano o jaga total 30 crore eba 30 crore ni budget rohor jaga TTAADC hapangno state government ni bukhakti Tabu e 30 crore budget chokpe mani bai je nangkuma jaga tiprasa hamkren bagi samugra khlajone eba khaje klak buskang saljora jeng joto truk truk saimane nuklaine tangke hinmale jeng agiroko nukmani TTAADC andro henke samung khaire mane amse kahamke khlaimani nukia rangmang se bising khogi chalai tomani nukjaku abuke ek kok aro sajaktai tongi ma samani agini lajak saljora je engna tomani engka tabu present jora TTAADC hapango tonai government kahamkai naikole develop thaike to brano kahamungnai hini sing khakalai abongka tabuk se jorte je bobakran bukhakte update mani tomani norjotono saka And in last update in Ratan Tata. Norzoto Bono Kamkin cinema kana eba bakta siniabo tongiman bonka Tata company ni owner eba founder. Laithane 9 September salmari Ratan Tata Thwika tangke hinkai age eba boys Bwrwi sak hamya kalakya plus blood pressure tomani bage Laithane 9 September salmari Mumbai hospital Thwika jaka Ratan Tata rest in peace.
abung ka tabuso jorte je main kok je main update tomni nor sotono sau kenerga so anindra baitolte manasong tanbai video amsu jorano malikrin channel next video jaga te video no sajak tongkha ke jesuk share kamera share kare joto tiprase luko arono nuki kaham hame siu shaimanang tong hambai